Yaqın arada, mına şimdi hayat olğan, yaşağan, Alla Alla sağlıqlarını bersin, yazıcı şairlerimiz arasında, ebette, bizim edebiyatımıznıñ tarihına kirecek klassiklerimiz olacaq soylarını men körem. Olar barlar ve olar çoq sağ olsunlar, eserlerini bizge yollaylar ve biz olarnıñ Bugünki künni yaşağanımıznı köremiz. Mına, büyüklerden başlayım, Şeryan ağa Ali, İsa ağa Abduraman, Tair ağa Halilov, Şükri ağa Appazov, Rustem ağa Celil, qalğanları canı ağırmasın, men mına bu biznen eñ faal sürette işbirlik tutqan, siz aytqan dayın, böyle bir çoq zamanğa uyğan fikirge insanlarımıznı daldırğan, Ve kene de şu ümüt bergen eserler yazıp turmaqtalar, çoq sağ olsunlar. Mına, siz bilesiñiz, biz dört yıl içinde, on dört, on yedi seneleri çıqqan şiirlerni bir cıntıq etip bastırğan edik. Şimdi bizde öyle fikir bar, mına endi dört yıl beklep degil de, mına bu üç yılnıñ içinde olğan şiirlerimizni çıqarıp, anda gazetimizde bastırılğan Ve ebette, biz endi canları ağırmasın, böyle sevgige bağışlanğan şiirler de bar, ya tabiatımız, Qırım güzelligi, biz bu cıyıntıqqa qoyamız öyle bir şiirlerni, ve bu sefer de öyle yapacamız, qaysıları milletniñ taqdiri, milletniñ tarihı, milletniñ qayğıları, milletniñ derdi, milletniñ maqsadı, menfaatı, mına bu şeylerden ibaret olğan eserlerden celp etilgen cıyıntıq çıqarmaq maqsattamız ve cemaat körer. Ve mına bu da şu cümleden siziñ sualiñizge cevap olur. Bilesizmi, siz aytqan bu ulu çobanzadeler, Geraybaylar, bugün olar barmı yoqmı, onı belki de bir qaç on yıl keçken soñ kelecek nesil aytıp aytır. Bugünki edebiyatımız umumen mına 800 yıldan ziyade olğan milliy tarihımıznıñ keçmiş tarihımızda bu bu künki alayıq soñki 20-30 yıl edebiyatımız nasıl yer alacaq, bu şeyler episi tabiiy ki birazdan körünir. Amma men ayta bilem, ananeler devam ete.